E toe faatalofa ma ofo alofa atu i le tatou aiga i lenei vaega o le afiafi i le maimoa faafofoga mai foi o si o tatou aiga. Malo le soifua manuia, malo foi le alafai mai foi i lenei taeao fou. Agaga faafetai i le Atua, ia mafai foi ona tatou toe fetapa'i i luga o peau galugalu o le ea, ia, i Lona alofa ma Lona agalelei. Faatalofa ma ofo alofa atu i le suafa maualuga o le tatou Alii Faaola Iesu Keriso i lenei foi taeao fou, o le aso mulimuli o le tatou auaunaga i le Atua, aua le tautoina o le Atua ma Lona finagalo, ia i le talalelei, aemaise foi nisi o tatou auaunaga kerisiano o lo o uioina le talalelei i lea fatafaitaulaga ma lea fatafaitaulaga. Ia le Alii. Malo le soifua manuia. Faatalofa atu i le aufaigaluega tofi a le Atua i so o se maota ma so o se laoa, i so o se tovine, i so o se tulimanu ma so o se tafa e fia o lenei kelope o lo o e maua mai ai le tatou polokalame i lea taeao ma lea taeao. O le faaopoopoga lenei o le tatou polokalame malu taeao faaleagaga po o le tatou spiritual breakfast mo oe i lenei taeao. Greetings and welcome in the mighty name of our Lord Jesus Christ. This morning we welcome you in the powerful, the wonderful name of our Lord Jesus Christ. Tama lenei taeao, matou faafetaia lau afio. Hallelujah. Matou alafai mai foi lenei taeao. Ia lava oe lo matou Atua. Agalelei. Lei lava se poto ma se atamai i le Atua e mafai ona toe taitaiina mai le soifua ma le ola o lau fanau. Ua na o oe o matou Atua fai vavega. Faafetai i le Atua i au galuega mamana. Faafetai i lou ao malosi ma fai ona toe taitai mai matou i lenei taeao. O le agaga lea ma lo matou loto lea i lenei taeao. Matou te faafetaia lau afio. Ona o oe o lo matou Atua e silisili ese. Tama lenei taeao fesoasoani mai le amataina o le polokalame o le malu taeao faaleagaga, aemaise foi nisi o polokalame o auauauna o lo o autovaa mai aua le folafolaina o lou talalelei. Ia i ai Tama lau faauuga, lou Agaga Paia e taitai i mea uma. Matou tatalo lea auala atu ia Iesu lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene ma amene ma amene. Malo soifua manuia le susuga toeaina. Ia, malo soifua manuia Pastor. Viia le Atua o lea ua tatou feiloai manu ae le o mala. Ia, saunoa ia lau susuga toeaina i se ta faamalo foi i lenei taeao faafofoga mai si o tatou atunuu. Ia, viia le Atua i lenei itula o le taeao. Ia, o le a fai ai lou leo e fai ma fofoga taumoli i le susuga i le Alii Faatonu, susuga i le Alii Pule, Pastor Mike Mikaele. Ia, ma lenei foi auaunaga Global Kingdom TV Channel, ia, e faatalofa atu ai ma le agaga faaaloalo, ia, i lau tapuaiga Samoa, ia, i lenei taeao fou ma lenei aso matagofie, ia, lea ua tatou aulia faatasi mai le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, o ou paia ma ou sa Samoa, ia, o le a le toe oo i ai se ma faamatalaga. Aumaia lava le paia na afua ai paia uma, Ia, e faatalofa atu ai ma le agaga faaaloalo i lenei taeao fou. Ia, malo soifua manuia, malo le lagi mama, ia, i lau tapuaiga Samoa mai mauga tetele, ia, seia paia mauga iti i le taeao lenei. Ia, faatalofa atu foi i le aufaigaluega paia o le Atua, ia, o lo o faapena ona faatu na paulia i itu e fia o Aotearoa nei. Ia, faatalofa atu ia te oe. Ia, i lenei taeao fou, e le gata i lea, ia, o le aufaigaluega paia a le Atua o lo o faapena ona salalau ma galulue solo i itu e fia o lenei kelope, fea lava o e maua mai ai lenei auaunaga. Ia, faatalofa atu ia le Global Kingdom, ia, ia te oe le tagata o le Atua ma lou faletua. Ia, malo le onosai, malo le faatoatoa. Ia i le galuega a le Atua. E le gata i lea, ia o le, o le au paia i le taeao lenei, Ekalesia, ia o le au faatuatua uma, o uso ma tuafafine i le Alii, ia ma le au pele. Faatalofa atu ia te oe ma le agaga faaaloalo i lenei taeao, ia momoli atu le agaga faafetai ona o lau tatalo. Ia o lau tatalo lea, ia o lo o maua ai pea foi ia le soifua laulelei i le Susuga i le Alii Faatonu ma lou tagata, ia aemaise o le aufaigaluega totofi a le Atua o lo o faapena ona afifio mai foi ia ma tutu mai foi tauau, ia aua lava le tausoaina ia o le ato laau a le Atua i totonu o lenei foi auaunaga. Ia malo le tatalo, malo le tapuai. Ia ua manuia ai faiva o alo ma tama fanau a Samoa e le gata o lenei foi platform, ia a o le tele ma le anoanoai ia o auaunaga ia a alo ma tama fanau a Samoa. Ia faatalofa atu i uo ma paaga a le Global i itu e fia ma tafa e fia o nei lalolagi o fea o e afio ai ma e tapuai mai ai ma e lagolago mai ai e ala i au feau tusitusia ma au faamalosi. Ia faatalofa atu ia le auaunaga ia te oe ia i lenei taeao fou. Ia malo le lagolago, malo le tatalo, ia malo le support ia mo le Global Kingdom TV Channel. Ia o se faatalofa lea. Ia ne i te i ua galo ia le susuga i le alii faafeagaiga ia Fereti ma le faletua ia Tise ma le nofo alo nei i taeao fou. Faatalofa atu ia te oe tagata o le Atua. Ia faafetai i tatalo, faafetai i tapuai. Ia le gata i lea o le Ekalesia le Alofa Tunoa i Magele. Ia faatalofa atu ma le agaga faaaloalo i lenei itula o le aso. E le gata i lea, ia o le toeaina i tama taitai ia Elia Tavai, ia o lo o afio nei i totonu o Pagopago i Amerika Samoa. Ia e i ai le manatu ma le talitonuga nei taeao fou, ia o lo o maualuga pea le aoiga o le masega i Ia te oe le tagata o le Atua le tatalo, ia, ia, i ai le faamalologa a le Atua i tino, le mafaufau, a ia tele lana faamalologa faaleagaga. Ia, ia maua foi le tofa faale-Atua, ia aua le tausiga o le lafo mamoe a Iesu Keriso. Ia, o se faatalofa lea, o se faatulima, o se faafeiloai. Ia, e faatalofa atu ai ma le agaga faafetai tele ma le agaga maualalo. Ia, i lou paia Samoa i lenei itula o le aso. Ia, malo soifua manuia, malo le lagi e mama. Ia, viia le Atua i lenei itula o le aso. Pastor. Malo. Viia le Atua i lenei taeao, malo foi le sausaunoa i lau susuga i le toeaina. Praise the Lord. Tatou faamalo na lenei taeao, aemaise o lea ua tatou i ai i faaiuga o lenei vaiaso. Ai. Viia le Atua. Moni ma faamaoni. Malo le usu. Malo foi le tau. Malo foi le onosai i tiute ma faiva o lenei vaiaso, aemaise foi o so o se valaauina o lo outou feagai ai. Viia le Atua. O ia, ia, lea ua mafua ai ona toe aulia mai lenei taeao. Moni ma faamaoni. Ia, aua po o le a le poto o le tagata. Ioe. Ma le poto o lenei lalolagi, e le mafai lava e se tagata ona faaliliuina le, le po e avea ma ao, pe faaliliuina le ao e avea ma po. Ia. Ia, ua na o le Atua lea tatou te mitamita ai, e mafai ona ia faia ngā vavega. Oh. Amene. Pastor, lea ua e taua le upu lea o le poto. Upu lea lea na afe foi i lau sau faamatalaga ananafi. Ia, a vaavaai foi lele i le poto lea e saili a, yeah. i le lalolagi nei, fai mai o, fai mai o le poto o mea faakemoni. A, ona e, e ese, ese ma le poto lea tautala i ai a Iakopo e 3 fuaiupu 16 ma le fuaiupu 17. A, fai mai o le poto mai luga e, e mamā, e filemu, a, e agagofie. A, o le mea la lena e, e moni lava ma faamaoni, a, ua po ai lava le poto a maua foi lea e aoaoina i le lalolagi lenei, a, foi lele faailoga tagata atamamai, e le faapea la ua fai atu foi lele e leaga, a, ia, a o le poto lea foi lea, le, e falepuipui lava tagata i le poto lena. Le tio fai mai o le poto mai luga, o le poto e mamā. A, a o le poto lea e saili i lalo nei, ia tulou. A, e loia, loia a le isi tagata, a, faiaoga, faiaoga, faigaluega, faigaluega, faletupe, tele atu ga le falepuipui. A, aisea, ia, pei e faapena, pei e opposite le poto lea. A, e le poto o le fai mai ai ia, ia, e mamā, Iakopo, a, mai mamā le poto mai luga, a, e filemu, e agagofie, a, Ia, o le poto lea e saili i lalo nei, e moni lava la o le poto o mea faakemoni. A, poto lea ua saili ai e legi, a. Ia, a lea fai mai o le vale i luma o le Atua. A. Amen. Ia pei manaia tele upu lea. Ia, se ua toe faaopoopo atu lea ona o lea ua ou faalogo atu ua e taua le upu lea. A. Viia le Atua. O le poto. Ia, o le poto foi lea le Lea e tele na pei ona e saunoa, tele na faaletonu ai tagata. Ia. O le poto faalelalolagi nei, e moni ia. Faigaluega, faigaluega lava le isi i le bank, e o atu loa ua, Ia, a foi la lea. Ua oo i o i Tanumalala, Ia la ko la kui kui la ulu mai. Fomai fomai a le isi te ua oo i o le. Ia. Ah, ia pe loia. Ioe. O le a lava le, ioe. Matata i ai le tagata. Ia. Ia, e faaaoga loa le poto faalelalolagi nei. Ia. Ah. Ae a tuu la ia i lou tago la e faapito ai i luga le poto lea mai luga. Ia, amen. Ah, le poto faale-Atua. Ia. Ma le atamai o le Atua. Ai e okay ia. E leai lava se mea e afaina. E taua tele le upu lea o le poto. Ah, ae pe a, pe a i ai le, pe a i ai le upu foi lele o le faautauta. Ah, o le faautauta, ah, ia ku, ia moni ma faamaoni, ah. E aumai loa ma le poto lea mai luga, au i ai. Ah, e leai lava la se mea o le a falepuipui ai pe, ah, pe sese ai sau faaiuga i le poto lena, ua e faaseseina ai le tagata, ah. Tele foi le poto, ia ua faapena lava le soifuaga nei, ah. Na o le manaia o le poto lea e tautala ai ia Iakopo, a, o le poto mai luga e mama, e filemu. Amen. Tautia solo. Moni ma faamaoni. A, o le poto lea e manaomia e tatou e fai ai mea uma. O le poto lea e le, e leai se qualification. Ia. O le poto mai luga, o fea e te maua ai? E te maua i luga o le fata. Ia. E te maua i le mea lilo. E te maua i le lua mafutaga ma le Alii o Iesu Keriso. Amene. E te maua ma lau taimi ma le Atua. E te maua ma i lau faalagolago i le Agaga Paia o le Atua. A, e le manaomia la se... Se alu faleaoga. E le manaomia se qualification. O le poto e E maua mai lou faamaoni i lau malusaga ma le sasae o le ulu. O le poto e ke maua mai ala i lau tautua i totonu o lou aiga ma le faamaoni. Vaai i le manaia, o le poto e maua mai ina ua ea? Ua e ava i lou tama ma lou tina. Ia, usitai, ia. Pasa, o manatua foi o le upu lea, a tatou vaavaai ia Solomona. Tasi lava le mea na ole ai Solomona i le Atua na o le upu lea o le poto. A. Pau lava lea o le mea na manao ai. Ia e le i alu la Solomona e aoga i se aoga Tulafono, a, manatua o le taimi lena e foi lea o la e i ai le au aualii ia foi lea tausi Tulafono, a, lea latou te aoaoa foi lea ia tupulaga 12 loa tausaga o le o le o le tama Eperu ua aoao mai loa i le Tulafono, a, mai 12 tausaga, la e tupu lava le mea lena i le taimi lenei. Ae le i alu la i ai ia Solomona foi lea, a, i se mea faapena na ua manao le poto, a, o lea na matuai tatalo lava ma ole le ia foi lea Solomona i le Atua ia, ia leaga te iloa le mea mai pei e tusa ma upu a Iakopo, a, Iakopo le 3 fuaiupu 17, fai mai o le poto mai luga e mama, koe filemu, a, aganoofie ma, a. Ia, le le mea lea na ua manao i ai le tupu o Solomona, a, ua manatua e laitiiti le tagata, a, a o vaavaai atu e toatele tele le nuu. Fai mai o le poto foi lele e iloa ai ona ia faitaua le nuu ma vaai le nuu. A, mea na, pau lava na le mea na manao i ai le tamaloa. Ia. Na le poto lava. A. Manaia tele. Vaai lea i ai le taimi na Na faaaoga ai le poto faalelalolagi. Toalua i luga o le isi toalua. Toalua i luga o le isi toalua. Ae le gata i lena, ua faufai malumalu foi ia o fafine na. Ua ifo i tupua. Ioe. Matautia, a. Viia le Atua. Pei o le, pei o le, o le, o le matagofie lena o le tatou talatalanoa i lenei taeao ma so tatou aiga. A. Leaga o le mea lea e saili e le lalolagi. Ia. O le poto faalelalolagi nei. Ia. E leai lava la se isi i luga o lenei fogaeleele na te le o sailia le mea lea. Ioe. Ae te iloa le mea sili, o le poto lea mai luga. Ia. E te tago la e tuu i luga o le poto faalelalolagi nei. Ia. E te iloa ai faamuamua lea, le mea la e finagalo ai le Atua. E afei ai, e afifi ai. Pei la o le mea e ʻaui, a. Ia, ʻaui ai. E fusi. Wrap ai foi lele, a. Fusi e le poto mai luga, le poto faalelalolagi nei. Ia, leaga o le poto lea mai luga la e i ai le faauuga. La e i ai le anointing. A. E, ia manatua foi kasi, o manaia le upu lea ua te i ua ta oo i ai. A. Lea e tautala ai ia Tanielu e 12. A. Fai mai o aso e gata ai, e tupu tele ai le poto. A, o e vaai la lenei senituli lea ua tatou i ai, o le taimi tonu lava lea lea e tautala ai ia Tanielu 12, a, fuaiupu e fa, fa, fai mai ia, fai mai e tupu tele le, le poto, e fekamomoeaʻi solo tagata. A, e tau faavalea fasi o tagata. O le a le, le a le mea lea e tautala ai? Lea e tautala i le technology. O le a le ituaiga tau fetuli lea e tau fetuli ai? E ke kamoe atu nei ia i Samoa i le taimi lenei. A, e ke momoe atu nei ia i Amerika po o fea le mea e ke fia kamoe ai. E le o tautala foi lele i le o i vaalele. A, aua a le maua lau 2000 ke le alu i Samoa. A lea ua e kamoe i le, i le, i le poto, i le technology lea. A, ua tupu tele le poto, matautia le saoasaoa o le poto. A, i le auga tupulaga nei ua tatou i ai, a Pastor, manaia o le upu, manaia o le upu foi lea, lea ua te ua ta, ua ta amata ai foi i le upu lea i le taeao. A, ia, e moni ma faamaoni. A, e leai loa se faautauta, le aumaia loa le poto mama e afei ai le poto faalelalolagi, falepuipui loa taua. Ia. A, ia na mataga loa lea o taua. A, ia o le isi tagata e, o le tele o lona poto i mea faapea, a, e, e ono oo mai ai le maliu ma le oti. A, e fasioti ai le isi tagata. A, i mea faapena. A, la e fai mai e, o, o aso e gata ai e tupu tele le poto e fekamomoeaʻi solo tagata. A, ma le mea o le tau faavalea e le isi, le isi ae sao lelei lava. Toatele o tagata tau faavalea i luga o le technology, i luga o le poto lea. A, toatele foi ma tagata fasi o tagata, ma tagata faamaligi toto. A, aua o la e te alu lava faapea o se tafakaikai, a, o la e mulimuli atu tagata lea e after ia oe. A, a la e talanoa ma lana tama la e tu mai o i moli la ma le pomu. A, o la ua faapea atu i i, logofia le taavale mumu na ua alu atu, o na e alu atu ai ia Ia po o au po o mai. A, na ona oo koe a tafatafa blow loa ma le pomu. E vai le faiga a le poto. A, i tagata, i, i le auga tupulaga ni ua tātou i ai, lea ua taunuu ai la upu nga a Tanielu nga e faitau i le Tanielu mataupu e 12. A, o aso e gata ai e tupu tele ai le poto, moni ma faamaoni. O lea ua tātou i le mea ka o le, o le tip of the end times. So, ua Faapea lava le va o le, o le taavili e le lalolagi lea ua i ai ua, ua, ua fini lava. Toeitiiti lava tight a faapea uma loa. A, faitotoa foi la ia, ia Iesu i le taimi lenei. A, ia pei se au lea toe faaopoopo atu, Pastor manaia tele le upu lea ua ta, lea ua te i ua ta oo fua i ai i le taeao lenei. Viia le Atua. Malo. Viia le Atua. Faatalofa atu i le tatou aiga lea ua pale mai lenei vaega o le taeao. Tina ia Mekita. Oh, viia le Atua. Ia, nisi o le tatou aiga ua lilo atu le vaai, tina ia Folole. Ia, viia le Atua. Ia, o le uso ia Freedom, faafetai uso le mafuta mai. Ia le Alii nei taeao fou. Ia lava le Atua. Uso matua fafine le Alii. Tino Keriso. Praise the Lord. Ia le Atua. Manaia tele le mea lea ua tatou, ke au kako kalakalanoa i le poto. Ia, a foi lea lea. A, ke ia lea ua tatou oo i ai i le upu lea. Taua tele le upu lea taimi lea ua tatou i ai. Matagofie. Lea po ua silafia foi Agaga Paia. Ia lea foi la oo le weekend. E. Tele faiga filifiliga. Ia, Aemaise foi o le gata i tama ma teine talavou. Ia. Ae oo lava i tagata matutua. Tatou uma. Tatou uma. Tatou uma. A leai le potu, ia o i e sase le filifiliga a tatou. Tonu lava. Leaga ua leai se tagata e le fealuai ma se telefoni. Ia. O lona, o i tatou te iloa ai le matau, le moni o le upu a le Atua. Amene. A, o, o, sorry, na ke le iloa faamatala. A, ia, a o leaga, e lelei, e le leaga. A, e i ai le itu lelei, e i ai le itu leaga. A, o le technology. A, leaga o mea uma ia o mea na, na tapena e, e le Atua. A, mai le amataga seia oo i, i le iuga o ana fuafuaga uma. A, lea foi la e faaaoga me, ia ua puga mai foi la Satani. Aua o Satani, o la e matuai malōlōina lelei Satani. A, la e matuai, o la foi e, e a foi lele, tulei mai foi lava le side a Satani ia. A, sau foi la Satani faaaoga technology. A, le poto lea ma mea ia. A, e ui mai, e lafi mai i totonu e fai mai foi nai ana ia mea. A, la foi e ugaʻi mai foi lana ia ministry i ina. A, a le malamalama lelei ia, ia Satani i le mea lea. Ia, a o le taua, o le poto foi le, ia i ai le faautauta ia tatou. A, Ia moni ma faamaoni saunoaga a Pastor foi lele, a, e leaga le pei ona ou fai atu ua tofu lava tatou ma le telefoni. A, e leai, e oo i tamaiti laiti. A, sa fai atu taaalo ai tamaiti, ia matua a tilotilo, e lelei ia le product, e lelei. E lelei e le leaga, pe a faaaoga tatau. Pe a faaaoga tatau ai i le, i le site e te silafia, aemaise o le kerisiano. A, e le faapea o le kerisiano, tulou lenei taeao ma tatou o le au tau o tagata ua talia Iesu. A, ia a e matamata i le site foi lele e le ono matamata ai se kerisiano. A, ua so se coin lava e lua ona site. A, o so se tupe lava e lua, e lua ona pito. A, ia e faapena foi la le, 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 le mea lea. A, e lua lava ona pito. O le itu lelei ma le itu e le lelei. A, so e tatau la o se faleaoga mo tatou kerisiano, ma le au faatuatua, ma le au paia, ma le au pele i le taeao lenei, e uso ma tuafafine i le Alii. Tatou tilotilo lelei, a, i le site e tatou te tatau ona tatou o i ai. A, ua leaga la ia e uma ai totonu ma le site leaga i totonu. A, a le mataala la tatou, a, ia e, e iu lava ina maua atu le isi kerisiano la e matamata i ina. A, a, la e matamata i le, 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 le site ia leaga na o le technology. A, ia pei o si au lea toe faaopoopo ua le manaia lea ua kei au ua taofo i le vaega. Atonu e i ai se aoga i le taeao nei. A, ia viia le Atua. Amen. Malo, aso. Pe lo ka olo ta tusi. E mo. Ia, viia le Atua. Ia, na tatou agai sao loa i le tatou tusi i taeao nei. A, o le tatou faamalosi, o le a maua le le tusi o Salamo 92, fuaiupu e 12, 13, 14, e tolu nai fuaiupu ia o le a ma aumaia, ma filifilia foi i le taeao nei. Ia se i o tatou matamata ai foi, a, po o le a se faamalosi, po o le a se fautuaga, a, po o le a se aoaoga o i ai i totonu o fuaiupu ia e tolu mo oe lea e ke maimoa mai ma maua lea ma ke kufa aku, o le upu mo tatou uma. O le upu mo le tino o Keriso, o le upu mo uso ma tuafafine i le Alii, o le upu mo le au paia, o le au pele ma le au faatuatua i le taeao lenei. A, lea la la ma faitau atua nai fuaiupu ia e tolu, ia ona faasolosolo malie atu ai lea o le ma faasoa, ia, i lenei taeao fou ma le agaga faaaloalo. Pastor, ia, tusa la lea talanoa ae le o i le Salamo tusi a. Ia, fuaiupu la e 12, 13 a, i le, i le, le 92 na, a, 12, 13, 14, ia, ia, e tupu olaola le tagata amiotonu e pei o le pama. Tupu tele e pei o le arasi i Lepanona. O e ua totoina i le fale o Ieova, e tupu olaola i latou i lotoa o lo tatou Atua. A oo ina ulusinā, latou te fua mai pea lava, e malolosi ma lau olaola i latou. Faauma mai lau agai, toe foi 15 mo le pasi. Ina ia iloa ai o Ieova e tonu ia, o lou papa ia, e le o ia te ia foi se amio leaga. Viia le Atua. O fuaiupu la ia. Fuaiupu ia, lea na ma faitau atua. E talitonu, o lo o, o lo o i ai se faamalosi, o lo o i ai se faamanatu, a, o lo o i ai se aoaoga mo tatou, le au kerisiano ma le au faatuatua, le tino o Keriso, o uso ma tuafafine i le Alii, le au paia ma le au pele i le taeao lenei. Vaavaai lelei ia i ai i le i fuaiupu ia. E i ai se mea manaia lea ou te iloa e au ia i totonu i i. A, leaga o, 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 o lea e, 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 e foi lea e fai mai, o lea e tau ai ia, a, o le, le amataga o le fuaiupu, fai mai, e tupu lauolaola le tagata amiotonu. A, ou te fia oo muamua la i le mea lea, a, foi lea, mo tatou, a, tatou le au kerisiano ma le au faatuatua, a, a manatua o le upu lea, o le mea lea tau o le amiotonu, lea fai mai ai le perofeta, e leai se tatou amiotonu, a, e matuai leai ia ma se tagata amiotonu o soifua ma ola i lalo o le la nei, i le lalolagi nei. A, e tatou te fiu e sue, tatou te le maua se tagata amiotonu. Aisea? Leaga lea fai mai le Afioga Paia a le Atua, Ioane 3, mau masani, a, Ioane 3 fuaiupu e 16 fai mai, ua faapea lava ona alofa mai o le Atua i le lalolagi uma, a, ua ia auina mai lona Alo pele e toatasi, ina ia le fanu se tasi e faatuatua ia te ia, a ia maua le ola e faavavau. A o le Roma la e 3, fuaiupu e 23, fai mai, ua agasala tagata uma, ma ua le oo ai le viiga mai le Atua. A o lea e amata mai i fai mai ia, e tupu olaola le tagata amiotonu. O lona uiga, o le tatou amiotonu, na tatou maua mai ia Iesu Keriso, leaga o tatou e leai se tatou amiotonu. A, e leai ma se amiotonu e tasi a se tagata soifua i le lalolagi nei. A, pau lava le mea tatou te maua ai le, le, le amiotonu, ina ua tatou talia la Iesu Keriso e avea ma Alii ma Faaola i lou soifua ma maua foi o tatou te talia la ina ua tatou salamo, a, ia, ka tatou maua loa laia o le, o le mea lea. Tatou te maua la ia Iesu Keriso, a, tatou faatuatua i le mea lea na fai e Iesu Keriso, tatou salamo mo tatou talia, a, le taulaga lea na maliutiga ai Keriso i luga o le satauro. A, a o tatou e leai se tatou amiotonu. A o lea fai mai, o le tagata, fai mai, e tupu olaola le tagata amiotonu e pei o le pama. A, e tolu la ni vaega lea i totonu i i lea ma te fia talanoa atu ai. A, i, i, le, i, le, i le tagata amiotonu. O lea fai mai e tupu olaola. A, o lona uiga, se i o tatou vaavaai, a, po o fea le mea lea e tautala ai fuaiupu ia ma e tolu na ma fai, faitau atua, po o fea tonu lava le, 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 le nofoaga, po o fea tonu lava le area, po o fea tonu lava le, le place, a, lea e tatau ona, ona ola ai la le tagata amiotonu e i ai oe ma au. ma i tatou uma. A, ia tatou, ia outou silafia lelei ma, ma mailoa le nofoaga tonu a, e tatau ona, e tatau ona tupu ai. Amen. A, e tatau ona tupu olaola ai. A, o lona uiga, a tatou vaai nei i fuaiupu ia na ma faitaua, le manino lelei mai i. A, le nofoaga. A, e tolu la ni vaega foi lele lea ua ma vaavaai foi lele i ai. O le mea muamua, o le nofoaga e toto ai. Toto ai, ia ai. E toto ai le tagata. A, o le tagata, leaga o le tagata amiotonu lea tautala i ai fuaiupu. A, e le o tautala i se laau, e le o tautala i se niu, se kuava. A, po o se fai, po o se kalo, o lea tautala i le tagata. A, Amen. O lea tautala i le tagata e i ai oe, e i ai au, e i ai tatou, o lea tautala i le tagata kerisiano. O lea tautala i le tagata faatuatua. A, a lea fai mai, fai mai, e tupu olaola le tagata amiotonu e pei o le pama. O le fesili, o fea e tupu ai? A. Amen. O fea mea e tupu ai? O fea le nofoaga e tatau ona tupu olaola ai? A, o le sami, o le mauga, o le vanu? A, o le aai? A, o fea? O, o lea e i ai i totonu i, o lea e i ai i totonu o fuaiupu ia, le nofoaga e tatau ona, e tatau ona totō ai oe le, le kerisiano. A, e tatau ona totō ai oe le tagata amiotonu. Aisea? Leaga e tau ona, e tau ona kupu. Kupu a, e tau ona kupu olaola, e tau ona kupu mafalā. A, o le vaega muamua lena. A, o le nofoaga. A, o fea le nofoaga e tatau ona totō ai oe ma au ma i tatou uma? A, tatou o tagata amiotonu. A, o le tagata amiotonu lea e tautala i ai. O ai? O le tagata ua talia Iesu. A, o le tagata na te tausi i Tulafono poloaiga e le Atua. A, o le a le ituaiga tagata lea? O le tagata lea e galue i totonu o le Ekalesia Keriso. A, o le, o le tagata kerisiano. A, o le tagata fai mai o le tagata faaolaina. O le tagata ua ia talia Iesu e avea ma Alii ma Faaola i lona soifua ma ma foi ua foi ola ma pastor. A, leaga lea amata mai ai le ia le fuaiupu. A, o le manaia ia. Fai mai e tupu olaola le tagata, e le o fai mai o se laau. E tupu olaola le tagata amiotonu. A, e le avea ia le, ia, e le, e le avea le upu lea o le amiotonu i se laau po se fai po se kalo po se kamu. A, o ai e ave i ai? E ave iā oe lea e te maimoa mai. Aisea? Leaga o oe o le tagata. O maua o tagata, o tatou o tagata. O lona uiga, o le upu o le, o le tagata e ave i le mea lea tau o le amiotonu. E le avea i se togafai se i tulou. E le avea se, se toga kalo, se toga ufi, o le a lava. E ave i le tagata. E ave i le tagata soifua i ai oe lea e te faalogologo mai i le taeao lenei, ma maua, e ave i le upu lea. A, o le a, o le amiotonu. A, o le amiotonu ai, o le amiotonu a Iesu Keriso, lea ua tatou tau amiotonuina ai tatou i le faatuatua. Aisea? Leaga lea ua tatou salamo ma talia. Lea, le taulaga lea na maliu kiga ai Keriso i luga o le satauro. A, a o le fesili i le taeao lenei, o fea na e toto ai oe? O fea na e toto ai oe? O e iloa le nofoaga na e toto ai oe, le i le tali. O e iloa, o e silafia le mea na e toto ai oe. A, o ke tali foi ia au ia leaga lea e tautala mai ia fuaiupu ia ia au. O ke talia e au ia. A, o lona uiga e tau ona ou iloa, e tau ona e silafia le mea o na e toto ai oe. A, aisea, afai la o lea e tupu olaola lou soifua, o lona uiga, o na e sao le mea na e toto ai oe. Se i tulou le taeao lenei. Ae afai e le o lau olaola ia le tupu o lou kerisiano, o lona uiga, o na e sese le mea na e toto ai oe. Sese foi le mea le e toto ai maua. Vaavaai lelei i le mau. O fea? O fea le mea lea e fai mai ai le Afioga Paia a le Atua, le tupu lau olaola ai le tagata amiotonu? O fea e toto ai? E toto le night club? Leai. Na o tagata e le amiotonu, na o tagata latou te le i talia Iesu. E o i mea na, o i ngā la, e le ola ai tagata na. A, e le taua tagata na o ni tagata amiotonu, o tagata agasala se i tulou. O le opposite side nga o le, o le tala lea. A, a o le fai mai, ea, e tupu lau olaola. Le tagata amiotonu. O le fesili i le taeao lenei, o e silafia le mea na e toto ai oe. A le tau mai tonu i. Fai mai a, le fai mai e toto i fea? E toto i totonu o ona lotoa, o lotoa o le Atua. O fea mea na e toto ai oe? O e silafia ma ou iloa le mea lea e toto ai lou tagata. A le manino mai lalo i. Toto i le fale o le Atua. Afai la e le o totoina lou tagata ma lou tagata i totonu o le lotoa po o le fale o le Atua, e leai ma se lau olaola o lou soifua ma lou foi ola. A. Afai e le sao le mea na e toto ai, ia oe ma au ma i tatou uma, o lona uiga, e ola faalaukagikagi. A. O le mea na e oo i ai tatou. O le upu lena lea ou te fia amata mai ai i le taeao lenei. Leaga e tolu mea ia e fia tautala i ai i le taeao lenei. Lea i totonu lava i i fasi fuaiupu ia. A. O le mea muamua la lea ua amata atu ai, o le toto. A. O fea le toto ai lou soifua ma lou ola pe afai o oe o le kerisiano, pe afai o oe o le tagata faatuatua, pe afai o oe o le tagata amiotonu? A. Toe silasila lelei le au faatuatua ma le au kerisiano i le taeao lenei, po o fea le mea e le toto ai tatou. A. Po o tatou lau olaola i le mea e le toto ai tatou pe leai. Afai e le o lau olaola ma tupu tele lou soifua ma o mafaua foi ola i le mea le toto ai maua, o lona uiga, e sese le mea le toto ai maua. A, e sese le nofoaga lea e toto ai maua. Pastor, ia pei o le upu lena lea ua amata atu ai. Ae tolu mea le i, le ma te fia talatalanoa atu ai ai i. A, viia le Atua. A lea tali ai ia. A o e toto i le fale o Ieova. A. Ea, e fua tele mai. A. Ia pastor, ia le Atua. O le upu lena lea ua amata atu ai. Viia le Atua i lenei taeao. Ah. Aleluia. Malo. Faasoa i lenei taeao. Viia le Alii. Se le matagofie o le, o le tatou, tatou mau, tatou malu taeao faaleagaga. Mo nisi o tatou aiga lea ua pale mai, o le Salamo 92. O le manaia o le mea lea ua e talatalanoa i lenei taeao, o le nofoaga. Ah, o le nofoaga lea e totoina ai le laau lea o le mama. Lea ua tatou faitau atu i le Afioga a le Atua, o lea ua, ua faatusaina ai e le Atua, po ua faatusaina ai e le tagata lea o Tavita, le tagata amiotonu. Mai ia, e tupu lau olaola le tagata amiotonu faatusa loa i lea, e pei o le pama. Ia e le koe kau faamatala lenei laau. Ioe. O se laau e, e ola i luga o le toafa. E ola i le taimi o le oge, e ola i le taimi o le lamala, e ola lau olaola. Ae manaia ia o le, o le, o le, o le angle lea e te faasoa i lenei taeao faalogologo le tatou aiga. O le nofoaga la, e vaai la i le nofoaga lea e toto ai. Toto i luga o le, o le, o le toafa. A o le, o lea la e faatusa le nofoaga lea, o fea? Le fale o Ieova. Amene. A. A manaia ia aua o le mea muamua lea e faasoa ai foi ma, ma faatusa ai e le, e le faisalamo le tagata amiotonu. Lona uiga e tatau ona sao le mea e toto ai. Sao. A sao e lau olaola. Ma tupu tele. Aua o laau ia e lua, Pastor, ua lave tala au e saunoa. O laau ia e lua, e ese lava foi a le tupu o laau ia. Ia. O le pama lea e tau e tatou o le a foi, o le paiga, a. Ia. A. A o le, o le isi la laau lea e tau mai i, o le laau lea, o le laau lea e tele i totonu o Lepanoga. Lea ka tele i oo ai. Ia pei o laau ia, aua o le, o le cedar, a. Lea na aumai e Solomona fai ai le manumanu, le uluai manumanu. Ia saunoa ia, Pastor. Amen. O le, pei o le manaia lena o le mea lea, ona e, e, e ua e mai lava laau e lua, a o laau e pito sili ona matautia. A, Ola mafala. Ia. Ola mafala ka mai. A oi le ola, e, e, e ola ku sa'o. Sa'o a le, le paiga a, le pama. E malolosi atu i pou o tatou fale. O tamana le fai pomo li Samoa. Le koko e le atunuu nei o le a. Tele tamaoaiga maua ai. Amen. O le, o le, mai la ia, e tupu tele, ia lea lau ka oo loa lea i le isi laau lea e ua e taua. A. Ia, ia. E tupu tele e pei o le arasi i Lepanona. Aisea le pama ma le arasi? A o laau foi ia lea ua pei ona e saunoa lea, a. Aga e le pala. Ia. O le ata o le a? O le ata o le mamalu o le Atua. O le ata o le faauuga. A. O le ata e, o, o le, o le laau e tumau. Malosi. Malosi. A. Matagofie, ese le manaia. A. E tupu lau olaola le tagata amio, e le o fai mai tagata amio leaga. Ia. E le o faatusaina e le faisalamo lea le tagata amio leaga. Mai e tupu lau olaola le tagata amiotonu. Mai foi a talatala ki faapea. Ia. O le mea o le tagata amiotonu. Ah. Ia faigofie ia. Ia. Na o lou alaina i le finagalo o le Atua. Ia. Sao lau amio. Ia. E le tau, e le o le toaga i le lotu. Ah. Ia, a le align your life. Ah, e le o le avea o au e fai ma faifeau, ona tau ai lea o au tagata amiotonu. Ia, ia le Atua. I'm sorry. A o le tagata, e tau o le tagata amiotonu, o le tagata ea, e sao. Pei la le upu lea righteousness, ua le faa-Peretania lea o le upu amiotonu. Ah. Sao lana savali. Ia, o le tagata ea, e, e get right with God. Ah. Faigofie ia, tausi i Tulafono. Usitai i Tulafono. Ah. Ia, ia. Ae le o le fai o Tulafono, ae toe soli le Tulafono. Ia. O, o tasi lea mea pasa foi le, le ua oo i lau saunoaga, i saunoaga, le mea lea o le tausi o, poloaiga ma Tulafono. A, faitau nei i le tusi na foi lea muamua Ioane i le mataupu e 2, a, fuaiupu e 4 agai le 7. Na fai mai, ai se tasi ua fai mai, e, e, na te iloa o ia. A, ai se tasi foi lele fai mai na te iloa o ia, na te iloa ia le Atua po o Iesu, ae le tausi e ia i ana poloaiga ma ana Tulafono. Pe ua ala ona ou avatua le mau lea, le upu lea lea na e saunoa ai o le tausi. A, ai se fai mai na te iloa o ia, ae, ae na te le tausia ana poloaiga ma Tulafono. O le pepelo le mea na. A, o le pepelo. A, e iloa, ae le fia tausia Tulafono ma poloaiga ia le Atua. A, a le matua, le matuai kele o le tagata o le kerisiano faapena. O le matuai kele. Lau ke iloa se o Iesu a nga le foi nge nge aiga. A, o le Iesu a nga i nga ia mea nga ke lotu ai o le Iesu foi lea. A, ia ua sao ai loa le talaiga a le isi aualii foi na o atu a, o, o ai ko, le a le tou feau? Ae fai mai, o mataupu ia Sakaio. A, a le fai mai loa tala a le tamaloa, io Sakaio a nga ai foi Sakaio le nei ai. Fai atu loa ma le tama talai. O le Sakaio lea ma toe mai e talai, me galu ifo i lalo. A o le Sakaio nga te fai mai, o la i luga la au e le i ifo i lalo. E faapena, e iloa. A, ae le fia nifo i lalo. A, e iloa, ae le fia tausi la ia poloaiga, poloaiga ma Tulafono a le Atua. E fai mai loa lea o le, o le mau ma le Afioga Paia a le Atua, o le pepelo le mea na. A, pe ua ala ona ou oso atu i le angle lea, leaga lea na ua e taua le upu lea o le, o le tausi. A, ia e saunoa ia, ae manaia lea ua ou faaopoopo atu ai le upu lea. Pastor. E, manaia tele. Ah, ese le matagofie o Afioga a le Atua mo i tatou. Amene. Lea la ua, e lua laau e faatusa ai e le Atua le tagata amiotonu. Ia, viia le Atua. Viia le Atua. Tupu lau olaola e pei o le pama, e tupu tele e pei o le arasi Wow. i Lepanona. E le koe kau faailo. Ioe. O le, o le, o le, o le, o le mausali, a, po o le tumau. Usa o le, o, o laau ia e le oo i, e le oo i le pala. Ia, o le matua malosi ia, a, malo se i tupu. Ioe. E makuaʻi, a, manaia la le vaega muamua lea na e taua. O le nofoaga, o le sao o le mea e totō ai. A, tō i luga o le toafa. A le faata mai le Afioga a le Atua. A o i latou uma e toina i le fale o Ieova. O Ieova. E tupu lauolaola foi la i latou i fea? I loto a. I loto a o lo latou Atua. Ae vaai. Ia le Atua. Praise the Lord. Manaia ia o le, o, o le vaega lea. Foi lele aua e pei o le, o laau ia e lua. Tusa o lo o, le a le, shine, a. Tusa e, e atagia atu ai le mamalu o le Atua. E, e aliali atu ai le paia o le Atua i le olaga o le tagata, tagata amiotonu. Ia le. O le isi upu na e i ai upu na e faaaoga mai pei o ni upu foi e e faamatala ai le laau. A, o le e tupu a, le sau muamua le pama, a, e tupu lauolaola. A, e po o le sao lena o le a, o le o le o le pama, a. Ia, e pei e tau ese le ia ia le faamatalaga mai foi lele, a, e tupu tele, e tupu tele la pei o le aras. A, ia, a o le, o le pama, ea, e tupu tele pei o le aorasi, a, ae e tupu olaola, e tupu olaola le pama, ae tupu a, Tele. Tupu tele le aorasi. E vaai, o upu ia la e faamatala foi lele pei o se adjective, a, leaga e te faamatala le laau, a, e tupu tele le isi laau, ae tupu lava le isi laau, Lauolaola. Lauolaola. A, ia faapena foi lava tagata, a, eseese lava tagata, a. O le isi tagata e ese foi ia mai le isi tagata, e le tutusa uma tagata, a. A lea ua aumai foi lea e le, e le, e foi lele le fai salamo, ia laau ia e lua, e faatusa la i ai le tagata. A, lona uiga e tatau ona, e tatau ona lauolaola, a, le tagata amiotonu, e tatau foi ona, ona tupu tele le tagata amiotonu. E, e pei la o le kukupu a laau ia. A, pei o le kupu o le pama, e pei o le kupu o le aorasi. E faapena, ia, either, a, so, so se iku, a, a faapea e te tupu lauolaola, a, ia pe te tupu tele, a, ia, e eseese uma lava tagata, a, i, i totonu i le, i le lotoa lea ma le, ma le fale o le Atua, a, aua o le nofoaga sao lava lea, e tatau ona toto ai ia ai, tatau ona toto ai le tagata amiotonu, a, e i ai oe ma maua ma tatou uma le au faatuatua, a, pei ona ma talatalanoa atu le i fuaiupu ia pe a vaavaai i ai, a, lea ua taumafai foi lele tau breakdown mai fuaiupu ia, tele ia o se, o se feau, tele ia o se faamalosi, a, foi lea, lea i totonu i mo tatou, a, aisea, leaga o tatou o le au faatuatua, e tatau ona tatou malamalama i mea ia, a, e taosoina ai lou soifua ma maua foi ola, a, i le tatou folauga ma le tatou savaliga lea tatou te i ai, a, e tatau ona, e tatau ona tupu tele, e tatau ona lauolaola le tagata kerisiano, a, e le faapea foi lele, ia e tele lava o kerisiano, a, ia ua matua mate lava se i tulou, a, e le tupu, a, ua leva ona i ai totonu o le lotoa a le Atua, ae le tupu. A, aisea, lona uiga, e i ai le mea la e faaletonu. A, ua leva ona lotu le isi tagata. A, leva, leva ona i ai totonu o le lotoa, leva ona i ai totonu o le, o le fale o le Atua. Ae le o, e le o lau olaola pe lau usiusi pei o laau ia. A, ia na e te silafia e oe. A, e te vaai ifo lava oe ia te oe faapena foi au ia ia au. A, e le kusia atua lou lima a mea leai. Amen. Leai e kusi lava le lima o Malo ia ia ia. A, ke faamasino ai au ia, o faapei mai lou, o ia, lou olaga. A, o, o tupu tupu po o tupu tele po o lau olaola. E a? Manatua le se faifeau o Pastor Charlie. So se taimi e feiloai ma se faifeau, o a mai lou olaga? Ia, o a mai lou olaga? Ia, o pula ia e lua, tau na e tali e John. Ia, ia. Ah, o le a? O le ke kupu pe o le pama. Ioe. O le ke kupu pe o le arasi. Ma kua i o lau ola ola pe o le pama. Ma kua i o lau usi usi. A o le ma kua i o kupu kele ala pe o le a? Arasi. Pe o le arasi mai le pano. Koe fekau i lola ia Pastor Charlie. Ia. Kali loa i ai i kali. Mai kau whalei upu ngai. A fesili mai foi kia fau ia e kali e. Ia ngai koe fesili e e po a mai ia. Ah. Pe ngā kei loa la le tali ngā pe lea. O le ese le faamaoni o le upu a le Atua. Ia le Atua nei taeao. Ia kali koe kali ua langa o le fesili a lea a le faifeau ia tatou. Ia. A, faapea foi le au uso sa tatou. Ia, sao lelei. Militino ma aotauina foi le laumua. Ia le Atua. E kau i loa si toeaina. O a mea lau olaga sote. A, ia lea lau manaia le kali lou moni. Lau olaola lau kama pei o le pama. Ae tupu tele pei o le arasi mai le pagoga. E mafai foi la ona ta fesili i lenei taeao. Ioe. O a mai lau olaga. O a mai lau amio, o a mai, ia, o upu faapena. Leaga lea e foi lele, o laau lea aumai i i, a o la e refer mai ia tatou. Ia. A, le au kerisiano ma le au faatuatua, ia ma le tino o Keriso i le taeao lenei. Ia, ke nofonofo lava. Fai lou matua. Fesilisili i le toeaina. Toeaina, o a mai lou olaga. Lau olaola pei o le pama. Ia, lou Tupu matua, tele. o a mai lou olaga. Tupu tele pei o le arasi. Ia. E ala ngā lea kupu kele. O kuai me lea so pengiviki. E ala ngā la, a le rau ola ola. A, ia o mea faapena. A, mea a le soifuaga nei. Ia ma le isi mea e ala ngā le lau ola ola ma tupu tele. Pei ona mafai atu, ona o le sese la le mea lea toto ai. Ia. A, ua kele kele ngai le toto i o le hausi. Ua kele ngai le toto i o le bingo. A, vai ai. A, le manaia o le upu a le Atua. A, Ia. lea ke fai mai o oe o le, o le, o le keusiano. A, o au o le keusiano. Sorry. Ae vaai i le mea lea e toto ai, a, e le misi ma o e fai bingo, a, ia, O le olaga e faapena. Ia, po o se isi foi fale. Ioe, ma se isi fale e ese atu i le fale bingo. TAB. Ia, mea faapena. Ah. Ua, ua, tulou, ua ai e sofanua ia le. Pe sili atu le lomatua, toeaina, i se mea i gasi whakau, se kako mea ai nei afiafi. Te au mai kara soli. Ua ai se fo. Sa ke ro ke tiaki lo penki. So le le a koa so le koe fia vili. Ale lo pepelo. Ah. La ua alu uma i ua alu ma sofanua le palangi ku pesa. Oka oka e soli a. Toe vaavaai lelei. Ah. O a mai lou olaga. Ia, o fea na e totō ai. Amen. O sao le nofoaga na e totō ai lou, lou tagata kerisiano. Ah. Oe o le tagata faatuatua. Ah. Ia la ka o le isi upu. Ia. O le, e tonu la upu ia lea na, ah. Na vaavaai foi le, o le, o le upu lea ta'u o le, o le ola. Ah. O le tupu olaola. Ah, o le fesili foi. Ah. O a mai i lou, ah, o tupu olaola ia. Ah. O tupu olaola ia lou soifua faaleagaga. Ah. O tupu olaola ia lou tagata kerisiano. Ah. Ia, o lea e i tonu i, a, o lea e uma ai tonu i i fasi faitau lea, a, fai mai ia, e tupu olaola i latou i loto a o lo tatou Atua. That's the place. E kupu olaola ai oe ma aʻu ma i tatou uma. O fea? O totonu o le loto a. A. E i loko a o le fale o le Atua. A. Ia, a o lea e fai mai, o totonu la i ina e kauga, ka kupu olaola ai kau. A, o totonu o loto a, o le maota, o mea lea i le maota o le, o le Atua. Ia, na e te silafia lava e oe ia. A, po o lau olaola lou soifua. A, ia pe leai foi. A. Galo, o a mai lou olaga. Ai, ai, ese la le matagofie, e tali mai loa la galo. A. Ia, se i fai pea tali mai, ua alifo i luga. A, pei lava e taumate e galo le tali. O le mea lea, e vaavaai le mea lea, e i ai le tala faa-Faataoto i le, i le fasi faitau lea fai mai foi lele, ia tupu olaola i le i totonu o loto a, a, o le fale o le Atua. A, e i ai le tala faa-Faataoto i le mea lea. A, e te maua la i le Luka 13, na i ai le tala faa-Faataoto o le mea lea, le mea e fasi faitau lea. A, fai mai, sa i le isi tagata ia le, sa fai lana kovini, a, sa iā ia la le laau, o le a foi le igoa o le laau, galo ia te au le igoa o le laau se tagata, a, na tago lea o le tagata na toto le laau na i totonu o lana kovini, a. Ae manatua, o le faatoaga a le, a le tamaloa, o le kovini. A, a lea ua tago toto ai le laau lea e ese, a, e le o se vine. A, ua tago toto ai totonu. A, fai mai loa laia, sau loa laia o le owner, sau loa e asiasi mai pe maua se fua. A, a la e fai mai e faatolu lelei tausaga o sau ia, ia le owner pe maua ai se fua. A, o le mati, a, i le mati lea, manatua o le, o le, o le tovine, o le, o le, o le vine le faatoaga. A lea ua tago le tagata fai mai sa iā ia ia le, a, le mati, tago loa toto ai i. Alu loa lea sau loa le tagata e asiasi mai. A, 3 tausaga sosoo sau e leai se fua e maua. Sau loa le, le owner fai i le tagata lea e vaaia le, foi lea le faatoaga, tuu i lalo. Tuu i lalo e maimau ai le fanua e le, a. Ia, ae o le ata faataitai lea ou te fai atua i le mea lea, a, foi lea i le, i le toto, i le sao o le mea e toto ai oe. A, lea la e fai mai ia, e, e, e lauolaola. A, o le mea lea e le manaomia, e tatau ona lauolaola lou soifua ma lou ola i totonu o le lotoa. A, ae vaai le mati, ua leva tele ona toto. A, ua leva ona toto ae sau le owner, e sau e leai se fua. A, so e, e, e pei a vaavaai i le, le, le fasi faitau lea. A, afai lea ua fai mai ua lauolaola i, a, o le a le mea e, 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 e maua i le laau lea? O le a le mea e maua e oe ma au? A, pe afai o lea e sao le nofoaga lea e toto ai taua, ma ka lauolaola i totonu i, i le lotoa o le fanua o le Atua. A, e kaugafua. A, leaga o le upu mulimuli lena lea na ia faaiu atu i ai, o le toto o le tupu olaola ia ma le fua. A, lea e i i uma i totonu o, o, o fuaiupu ia e tolu, lea ma te taamilomilo ai i totonu i o, ona o le manaia tele. A, mo ai? Ia ma le au kerisiano ma le au faatuatua, ia ma le au amiotonu. A, ae vaai la i ai le, sau loa le tamaloa fai mai tuu i lalo. A, lona uiga, o la e i totonu o le, o le fanua, la e i totonu o le lotoa, a, o le Atua le tagata lea. Pe a faapea ua e manatua o le faatoaga foi, a, a o tala ia, e, e, o tala faataoto, a. A lea la ua, ua manao loa la e tuu i lalo. O lona uiga, e le o, e le o a, e le o tupu lauolaola. A, o la e i totonu, pe o le mea lena e ala ai ona le fua, e te iloa le tala a le tagata lea na fai i ai, ae mea le toe tuu mai lava se tausaga se tasi. A, se i ou tago e eli faataaliolio ma tuu ai ni otaota. A, o e vaai lea i ai, a, a o le, a o le, a o le mau lea fai mai i i, e, e a, e totoina e tupu lau ola, ola. O lona uiga, o le laau po o le kerisiano po o le tagata amiotonu lea e tautala ai i i, a, e fua. Amene. E fua, aisea, leaga la e, o la e, o la e lauolaola, la e tupu lauolaola. A, aisea, leaga o la e lelei mea la e ai, la e lelei mea la e tu ai, la e sao le mea la e tu ai. A, a o le tala lea, lea i le, o le tala faafaataoto lea i le Luka 13. A, o sau a tamaloa 3 tausaga sosoo. Sau i le isi tausaga lea e 4 ai tausaga, e leai lava ma se fua, fai atu loa i le tagata lea e galue faatoaga, tuu i lalo. Maimau e fua le fanua. Ae toe faaoioi mai lava le tagata nai le owner. E mea le toe toe kasi lava. A, ia ua sao ai pese foi a tamaiti. A, toe kasi lava. A, se ou tago e eli faakaliolio, ma tuu ai ni okaoka. Na e sau loa laia i lau sau faalima na. O le a le mea lea ua oo i ai, faalima na sau, o le grace o le Atua. A, faalima na sau i ai, ia fai mai, a e sau loa ua maua ai ua fua, ia, viia le Atua. Ae a e sau loa e le maua ni fua, ia ua tuu loa lea i lalo. Vaai la ua toe maua le avanoa. A, a o le tala, o le tala faataoto. A, tai pei la o le mea lea. A o e totoina, a, o e ua totoina i le fale o Ieova, e tupu olaola i latou i loto a o lo latou Atua. Amene. Sao le mea e toto ai. Yeah. Ola. A, ola, lau olaola. O lona uiga, e leai se laau e vaai atu matuai lau olaola ma manaia ae leai ni fua. A, e tatau lava ona, e tatau lava ona fua mai ni fua lelei. Amen. A, i le vaega mulimuli lea, le upu mulimuli lea ma te fia oo i ai. Ia kai pei, a, e tele o kerisiano. A, ou te tilotilo i ai i le, le Luka le 13 i le tala faafaataoto lea. Tele o kerisiano, tulou Samoa ma lau faafogafoga i le taeao nei. Tele o kerisiano faapena, tai 3, tai 4, tai 5, tai 6, tai 10, 20 tausaga, o la e i totonu, ae le fua. A. Ia koe manaomia sau tasi. Sau Manaomia le elieli. A, manaomia le matuai kogi e o. A, o le okaoka. A ka fai manaomia koe faitau mau lea. Ia. Ia iloa ai la e sao le mea la e. Ia, mea tonu lava. Ae manaomia koe elieli faatali o. Ia, ioe. Ma malao i ai nai okaoka. Ia. A. Ia. Fafaga i le upu a le Atua. Leaga o le, o le, e pei o le opposite o laau ia o tatou. Amene. A, le tusi ia, le faatusa ia e Tavita. A, ia le tagata e amiotonu, e i ai oe lea e te maimoa mai le taeao nei. Ia maua foi le matutufa. Fesoasoani mai le agaga o le Atua ia faamalamalama ia fasifaitau ia mo tatou uma. A, ina ia, ina ia matagofie ma tatou tumau ma tatou fiafia i le tatou savaliga. Lea tatou te malaga nei, leaga o le tatou malaga o le malaga faaleagaga. A, e ese le tatou malaga ma le malaga a Isaraelu. Isaraelu na malaga faaletino. A, na oo i le nuu folafolaina, ia o le ata o le ola e faavavau. A o tatou, tatou te savali faaleagaga. A o le tatou taunuuga, ia o le ola e faavavau i le Malo o le Atua. A. Fai lava la si umi o le tatou malaga. E umi tatou. Ae tutusa lava mea lea na fai e Isaraelu ma mea lea e fai e tatou lea. A. Ia, e i ai foi tagata faalogogata sa i ai i le malaga a Isaraelu. E i ai foi tagata sa faalogo i le Atua ma Mose ma Iosua ma latou tausia le Tulafono. A, ia faapena foi le taimi lenei. A, tutusa lelei lava ma le au kerisiano lea e i ai nei i le taimi lenei. A, e le faapea la ua mafai atu outou ua leaga ma, ma leai. O lea ma te tufa atu i le upu a le Atua mo tatou uma. A, leaga e leai se isi e atoatoa i luma o le Atua. E leai lava se isi e perfect. A, i luma o le Atua. A, o kākou uma o tagata agasala, but e lea kākou e try uma a kākou. A, o lea e faamama oe ma a'u ma i tatou uma i le upu a le Atua. A, le upu ma le vai. Ia, o lena. A, o lona uiga a le a i ai totonu o le o le loto a po o totonu o le lotu, ia tilotilo foi a po o le a le umi. A, o le a le umi lea na i ai totonu o le Ekalesia po o totonu o le loto a a le Atua. A, ia e ke silafia lelei a na e fua lou soifua. A, o ke iloa foi e au. A, ia e te silafia lelei foi ia le lē fua o lou soifua. A, o lona uiga la, ia e pei foi au. A, ou te iloa lelei lava e le, e le o fua lou olaga, so e tatau la ona fai se faiga ina ia, ina ia tupu lauolaola ai au i totonu o le Ekalesia. Toe, toe tasi ia. Ia, koe kumai kasi ia se avanoa please. Koe sumu'i kasi ai i lalo le. Ia, koe se, koe se, koe se kasi ia. Ia, o pei sau faasoa pasa i le mea lea, o le lauolaola. Ah. Ia, aua o lea ua lamalama faaiu, ta mai, manaia la le mea lea Leati. Mai la a oo i le taimi e toeaina ai. Ia. Ma lou matua ai. Ia. E fua mai. Ia. Ah, e lauolaola, mai e fua mai pea lava i latou. Ia. Ia. Ia, o nisi upu faigofie. Ia, toto, ola, fua. Nei e tolu le, ka ke avatua foi lele. Ia, pe sao ai oe. O le isi, tulou. Ah, la ua toeaina. Ua lou matua. Ia. 30 tausaga o toto i totonu o le lotoa. E leai se fua. A oo ina ulusina. Ia. Latou te fua mai pea lava. O ai lea le manaia? E malolosi ma lauolaola i latou ina ia iloa ai, o Ieova e tonu ia, o lou papa ia, e le o ia te ia foi se amio leaga. Ia. Amene. A. E nisi upu faigofie. A. O le mea, o le upu mulimuli lava lea, o le fua. A, pei o le, o le toto, ia ola, ma ia fua. A, e pei la o le, o le mea lea e tau avatu ai foi lele i le tala faa-Faataoto lea i le Luka 13. A, leaga lea na sau, ua le, lea na toto ai i lea sa i totonu o le lotoa o le Atua. Lea na toto ai, ua umi tele na i ai. A lea le olaola le fua i ai totonu i i. A o le mea lea e vaai atu i le Faataoto, foi lele, e manaomia la e oe ma au pe a faapea o taua le laau lea le fua, e manaomia la le elieli o lou soifua ma ou foi ola. A, ia ma togi atu ni okoka foi, fertilizer, a, ina ia, ina ia, ia tupu ola, lau olaola, ina ia fua mai la ni fua. A, ia a leai, toe sau loa laia le owner e sau faalima. Ia faatoa fai loa lea o lana, a, tusa o i lea na sui atoa ai le decision a le owner i le faaoleole atu a le tagata lea galue fanua. Fai le lelei o nei tagata galue fanua. Le ato, o le ato o le tatou Alii la e tu faapuluvaga mo tatou. Amene. Amene. Le a le tatou le fua. Ia. Tama, se i agalelei ane se faifeau o mai. Ia, se i Koe agalelei. ku kasi mea se avanoa se i ou tago atu ai e toe teuteu o ia ma Ka se ua toe uma. totō ia. Ah. Ai age a siulu po o ngai. Ua leva kele Ua 50 tausaga o lotu e le toe fua. Te mea o le angi lau. Ka ko ulu lau o le. Hallelujah. Ia, o le o fua, a. O le upu lea o le fua. A. E vaai ai, te faaiu i ai. A. O le totō, ia vaai po o sao le nofoaga na e totō ai. A. O le ola, ia vaavaai. A, po o ola lou soifua ma lou foi a, tagata i totonu o le lotoa a le Atua, po o totonu o le Ekalesia lea e ke galue ai. Amene. A, muli, upu mulimuli, o le fua. A, ia, e te vaai ifo lava oe ia te oe. A, ma ke le faamasinoa oe, ae manaia ia ma ke kufa atu i le upu lea, leaga e le na o oe. O le upu mo maua, a, o le upu mo oe, o le upu mo le tino Keriso ma le au faatuatua i le taeao nei. A, ia ona nofo lava lea o le kerisiano ia ma le tagata faatuatua, ia ma faamasinoga ia. A, e ou te nofo lava au ia, ma te nofo lava maua ia ma faamasino maua. Amene. A, po o Po o faapei mai le mea lea e toto ai maua. A, po o sao le mea lea e toto ai maua. Po o ma lau olaola e pei o le pama. A, po o ma tupu tele e pei o le arasi. A, ia, vaavaai foi la i le mea lea, ia, po, po ola. A, e mafai ona tu, e mafai ona lotu ae le ola. A, a le ola, o lona uiga e le fua foi la. A, lea la ua sau loa ma le, ma le owner, tuu i lalo. A, ae faafetai e moni saunoaga a Pastor. O ai le tu faapuluvaga i i, le galue fanua? O Iesu Keriso. Amene. Lea ua toe tuu mai ai le avanoa, a, se i toe tuutasi mai lava. A, se i fai ai le faiga lea i le tausaga lenei. A. Tuu mai e kia. Ia, tuu, ia. Moni ma faamaoni, a Pastor. Ia le faaiu le fua. Ae a e toe sau loa la ia e lau. Pa'i a le owner e faaumakia ae mai mea, Ia. ae mai mea galue fanua. Ia, please. Papa, please. Aua ne i oo lou Ia. Ia, pai, kai pei ia mo ni upu faigofie. Ah, Ia, ia. A lea ua tatou talatalanoa i lenei taeao. Lea ana e saunoa fai o le ogi lau. Ah, a o le le O le uiga la le tala, leaga le fai mai le tala a le Tusi Paia. A oo ina ulusiga, o lona uiga, e le tagata e ulusiga, ae le fua. Ia. Ia, le Lona uiga mea ka o le siga oso vale a. Ia. O siga ka. Manatua, ae vaavaai le mea lea o le fua. A, le taimi lea ua tatou i ai. Lea fai mai le Afioga Paia a le Atua. A, fai mai o lo o tu nei le matau i tafue o laau. Amene. O laau uma e le fua. A, e, e kipi, e kipi pe tuu i lalo, ma lafoina i le afi. Ia. A, pei o le upu lea lea ua ma faaiu atu ai. A, Amene. o laau uma o la e tu nei le, le matau, po o le ko'i se i tulou, i tafue uma o laau ia e fea, le i totonu o le lotoa o le Atua. A, la e tu ai le, la, la e faapea le mata o le ko'i se i tulou. Ia. La e sauniuni. Pe a le fua. Pe a le fua. Lona uiga faataitaiga faapea o au o le laau e le o fua. Ia. O igoa le ko'i le i. Ia. A, le aa lea. E le gata ona tu i lalo. Ae toe lafo. lafo i o. Sure. Ae vaai i ai. A, o le aoga lena o le, o le fasi faitau lea. Ma le mau lea ua ma faasoa atu. A. Amen. It's a wake up call for all of us. A, e vaai ifo lava le tagata ia iā ia. A. A o le manaia o le mea lea e faaiu ai, a, fai mai, a oo ina usina, latou te lē fua mai pea lava. Oi, latou te fua. A, o le a le uiga o lea mea? A oo ina matutua tagata i totonu o le faaolataga, a, ina ua leva ona i ai i totonu o le faaolataga, ka, laau la ia la e ola, la e lauolaola, laau ia la e lauolaola, ma ola lelei i totonu o le lotoa a le Atua, e fua mai lava. A. E fua mai ai i ona kau uma. A, sau a lea fuata fua, sau lea fuata fua, sau lea fuata fua, sau lea fuata. E fua mai pea. A, aisea, leaga lea ua, o lea, o lea ola. O lea matuai lauolaola i totonu o le Ekalesia a Keriso. A, ae vaai foi la i ai i le Ioane le 15. A, Fai mai Iesu, O au nei o le vine moni, a o la outou. A, o la uma e le fua, e aveesea e loʻu tama, e aveesea e lona tama, e le aveesea e le isi tagata lotu. Le isi tagata lotu le i totonu o le Ekalesia a Keriso. A, leaga lea tatou te i totonu uma i i o le lotoa o le Atua. A, e leai la se mea e te taumafai fua oe e aveese e le isi tagata ma totonu o le o le Ekalesia ma totonu o le lotoa ma, a, o ai e aveesea? Lea fai mai Iesu, o au nei o le vine moni, a o la outou, o la uma e le fua, e aveeseina e lou tama. O lona tama e aveesea le la le, le fua le i. A, a o la uma e fua, e keukeu e ia. Mea la nga lea ua ala ai na usiga tagata ia i totonu o le Ekalesia ma totonu o le lotoa o le Atua. Aisea? Leaga la e keukeu. O ai la e keukeua? O la e keukeu e, e ai? E le tama. Leaga o le tama o le galue vini. A, a o Iesu o le vini moni. A, le pipii uma ai tatou i i. A, o lona uiga la, afai o lea tatou te pipii ia Iesu, e tatau ona tatou fua. A, ae lea fai mai vaai, e i ai ma tagata e pipii ia Iesu, ae le fua. A, fai mai o au nei o le vine moni, a o la outou. A, e le tasi se la le pipii ia, a, o le la Samoa, o le la Fiti, o le la Toga, o le la Toelau, o le la Maori. A, le pipii uma ia Iesu, leaga o ia o le a? O le vine moni. A lea loa e fai mai, o la uma ia pipii mai ia te au, i nisi upu, e le fua, e aveesea la e lona tama. A o la e fua, e teuteu foi la e lona tama. A, o le galuega lea a le tama lea e fai. Teuteu oe lea e te pipii, lea ua e ulusiga i totonu o le Ekalesia a le Atua ma e galue, e teuteu la oe. Mea na e alai na e fua mai pea i fuata uma. E le motu. A, ae a le fua loa tatou, a, ia ua tatou vaai, e moni ma faamaoni. O la uma e le fua e aveese e lona tama, leaga o lona tama o le galue vine. A, a o tatou i ai foi la ua tatou pipii i totonu o le faaolataga ma Iesu Keriso. A, e tatau ona fua. E tatau ona fua o tatou olaga. A fua foi la le faataoto lea tautala ai ia le i le Luka 13, ia na foi e momoli mai se ata, there's the same as this, e pei o le tusi lea i a, ua laga lea ma faaiu atu le upu leo o le fua. A, a oo ina ulusina, latou te le fua, latou te fua mai pea lava, e malolosi ma lau olaola i latou. Vaai, e ala, e ala ona fua, leaga o la e malolosi, koe lau olaola. E leai se laau e foi lele e toulu ni lau ae te alu atu e, a, e maua ai ni fua. E leai ni fua e maua ai leaga o la ua leai ni lau. A. Ia pe se au lea toe faaopoopo atu Pastor i le upu lea ua ta faaiu i ai. Viia le Atua i lenei itula o le taeao. Malo. Ia ou te iloa lea ua faaiu tatou, oh. Faasoa tatou malu taeao faaleagaga. Ia i lenei aso, na e faaiu. E le Atua. E malolosi ma lau olaola i latou. Lea la, ina ia iloa ai, o Ieova e tonu ia. Amen. O Ieova o lou papa ia. O Ieova e le o ia te ia foi se amio leaga. Amen. Tau ina ia faamanuia mai le Atua i le taeao. Lana Afioga Paia mo i tatou. Taoso ai foi le tatou faigamalaga, o tatou aga atu lenei weekend. Ia le Atua. Faamanuia le Atua ia te oe ma lou aiga. Faamanuia foi le Atua i lou mafuta mai lenei taeao. Aleluia. Aua ne i galo ia te oe, e le o maimau lou taimi e te mafutaina ai le tele o polokalame. Ia le Atua. O lo o alagaina ai le talalelei. O le manuia lena mo oe ma lou aiga. Ia, o le faaiuga lea o le tatou polokalame, malu taeao faaleagaga. Momoli atu ai foi le agaga faafetai tele i le tatou aiga mafuta mai Ia le Alii. I lenei vaiaso, i aso uma lava o le tatou polokalame i afiafi, i taeao taitasi. Ia, aua le tatou tausiga o le taeao. Ia le Alii. Malo foi le onosai i lavasiga ma galuega o lo outou galulue ai. Aemaise foi o le feagai ai ma le fatu aiga tausi. Ia le Atua. Ia ae faaavanoa mai lava sina taimi, ia e te faalogologo, te faafofoga i le upu a le Atua, ia e pei ona galulue atu ai lau faigaluega. Ia, saunoa ia lau susuga toeaina e faamaea le ta polokalame, ia ma se talo e faaiuina ai le tatou malu taeao i lenei aso. Ia, viia le Atua. Tai ma le avanoa Pastor, ia, e na ona toe fono faapipii atu lava e tusa ai ma lau saunoaga. Ia, e fia momoli atu foi ia le faafetai uo ma paaga global, ia, ona o lau lagolago foi i tatou polokalame i lea aso ma lea aso. Ia, e faamalulu atu foi pe afai e i ai se upu foi lea ua sala, ua le tautamalii i lau faafofoga foi i lenei vaiaso, ia e poto lava tauta ia se lena atu i ama. Ia e i ai le talitonuga ma le manatu, ia o lou finagalo faale-Atua, ia o le a magalo ai ma ua, ia o a outou auauna. Ia ae tau ina ia alofagia e le Atua lenei weekend, ia i ai lana faamalologa ia te outou uma, tapenaina foi tatou uma, ia tatou te ulufale i le malumalu o le Atua, ia faafoi lona viiga i lenei weekend. Ia faamanuia atu ai la ma le agaga faaaloalo i lenei itula o le aso. Ia ona o lenei aso, ia o le aso mulimuli lea o le auaunaga. Ia tatou toe feiloai i le la vaiaso pe a aulia i le alofa ma le agalelei o le Atua, taitai atu i ai lo outou soifua ma so matou ola. Ia tatou feiloai i le alofa o le Atua. Ia ma le agaga faaaloalo, viia le Atua i lenei itula o le aso. Tai Pastor, ia o le a ta faaiu i le talo. Ieova e le Atua o lo matou Tama, faafetai tele i lau afio. E ala lea i lau i lau tufa mai e ala i lau upu lo matou Atua. Tama, faafetai. E i ai le manatu ma le talitonuga, ia ua faapena ona fiafia lou nuu ma ou tagata, aemaise lau Ekalesia i lenei taeao, ae le gata i lea, o lenei vaiaso atoa, ia i le tufa atu a au auauna i lea aso ma lea aso, i lea taimi ma lea taimi, lo matou Atua. Tama, faafetai, faafetai i lau faauuga, o lau faauuga lea ua matou lagonaina ai lou agalelei. Faauuga lea matou te talitonu o lo o alu atu ai lau upu ma le mana. Ia, ia laveaiina ai se agaga mo lou Malo. E sili ona faamalosia ai le tino o Keriso, ina ia tasi le tino o Keriso. Tama, faafetai i mea uma, ma tapena ma e sauni mo i matou, ia i lenei foi aso ma le faaiuga o lenei vaiaso lo matou Atua. Tama, ia agalelei i lou nuu ma ou tagata, aemaise o lau Ekalesia i lenei weekend. Ia i ai lau faamalologa mamana, tinā matutua, ia o tamā matutua, ia faapea ia alo ma fanau, aemaise o fanau iti. E i ai lau faamalologa ia i matou uma, ia taitai atu foi lo matou ola. Le Aso Sa, le aso matou te o atu ai matou te tapuai ma faafoi atu le viiga i lau afio. O ia viia o lau afio lenei itula o le aso, faamanuia foi le susuga i le Alii Pule ma lenei auaunaga Tama, ia i ai ou manuia. Se mea o se upu ua matou tautala i ai ua le tusa ma lau faafogafoga lo matou Atua. E poto lava le tautai ae sese lana atuiaga. Faamagalo mai i maua o au auauna. A ia foi atu le viiga i lau afio lo matou Atua, e viia ai oe nei ma aso uma o lo matou ola, e oo atu i le faavavau, e faavavau, e faavavau lava. I lou igoa Iesu o ma tatalo ma valaau atu ai nei. Amene, amene, amene. Amen. Soifua ma ia manuia. Ia, ia le Atua. Le atunuu pele. Ta le itula 12. Ia, o le tāna o le itula 11 i Niu Sila nei. Ta 12 i Samoa. Ia, o le agai atu ai le tatou ai mainu faaleagaga. Sili ma tali o le Tusi Paia. Tapenaina e susuga i le faafeagaiga ia Fiu, tatou feiloai ai, tatou vasega, ai mainu e mamao le ala, ia i le tatou polokalame o lo o tapena mai ai susuga ia Fiu. Soifua ma ia manuia.